Makanya termasuk kalau datang jangan salaman. Kalau lagi majelis dimulai. Jangan membagi-bagi air. Apalagi kota amal berjalan. Karena majelis harus dijaga dan dimuliakan. Saya tidak suka kalau ada majelis, ada kota amal berjalan. Itu mau ceramah, mau konsen begini, ada kota amal begitu, putus. Air gak? Ketemu belum, masih ada berbicara ini. Iya, ini orang lagi ngobrol minum kopi ini. Gimana? Karena tidak ingin, pasti ada yang terganggu seperti itu. Kalau Buya tidak terganggu, Buya menjaga jamaah yang datang. Pasti yang di sampingnya terganggu, cuma tidak enak mau ngingetin karena mungkin dia orang tua atau bagaimana. Buya kita, hah? Nah itu di atas tuh. Itu di atas ada, nggak ada orang. Wah ini